Hobora hobor Changmaro, 7 January 2020 Munugang Solengta. Ecche 7 January Changma jador din. Ecche dinno goda pittimit Changmagune jador din ijebe potti jaga jagai potti bame bame pale etton. Changma jador dinnore thaginei Munugangodu ucche puccoi rong donge pala oi. Binni docche lokke Changma jador babodagan urenei se jere jak budi egottore pode pode adinei jador dinnore pudi tulo oi. Se jere goda Tripura rejjor git geye habil, najiye habil YouTuber ar somaj juroni holat jiguni lebede thenei jador sin majara baje ragebar sadon. Tarar tubunit ei pottom Changma film mela ar hani gora oi. Ar 2021 sonot jedukkun video album, audio album pogodang gora oye, je gittun ba ganun begottun bej dol oye, se git geye habilunore ar najiye habilunore Changmaro channelor toppettun man gojani oi. Ei pottom Changma film mela holabot ajil elak Tripura rejjor nanan jagattun honai gonai najiye git geye habilun ar goja diye habiluni. Se badeyo ajil elo dejhulor git geye habil dangu Anirban Changmayo. Ecche ei pottom Changma film mela holabot muluk gorba ijebe ajil royegi 49 Bidhan Sobhar manbola MLA dangu Shambhulal Changma. Shambhulal Changma ta hodabanat hi hoye sunibong ami bekkune. Iyot Irup film-ot tin jemon Sukene age, Edisone age, ar ei Nation, oh, Nation, honabot bocchon ajodon no hodane suni suni. Hodane bek suni hodane puroni hoda oi. Balat jena hon mobile puroni hoda oi. Puroni hoda, puroni bekkine sari dile do ami Changma hoda no hoi pari, Changma hoda ami ecche sristi oye de. Hoi bojor age je sristi oye, haro oye de age Changma hoda. Hajar hajar bojor age sristi oye Changma hoda, Changma baj. Changma baj chan mile Bangla baj bej puron. Iyen honna oye, ikko Bangla sahittik oye. Bangla sahittik oye de Changma bajchan Bangla baj bej puron. Soi na tumi sire. Te iyen mane lansaror rade aji jang jang oye goi. Ecche bei bodole didi dagir, pije bodole piji dagir, muji bole masi dagir, aro hare hare didi dagir hono mane nino arom nei. Te iyeni amar sogora guribo. Mukul Gulu studio nigile nuo studio. Ekko studio besi gurine dol video album baneye. Baini gorana dorkar age tare. Oi no? Ado sabor dena dorkar age tare. Te ami aja ragebong ei Mukul Gulu studio tun duri suru gurine jidukko mane studio agon, production agon, bekkune mane dol dol Changma git banei dibak, traditional flavor-ot banebak, Bollywood, Hollywood-or flavor-ot banebak, bek flavor-ot banebak, lagile Korean flavor, Chinese flavor, bek baneyun, hono osubide nei. Hintu nijo iyen no thik raga poribo. Honi no? Nijo identity. Jemon Dimpi ber ekko git agede, ei Helena Ghosh release gocche. Mor favorite git, o mo do gom pang mui. Sigonottun duri sunonge. Dibe manjor git mui sigonottun duri suni suni dangor oyonge. Ek olode JC Chakma, from CHT Bangladesh, te ekkene France-ot thai, France-ot thani ekko sagori gore ene. Te dui olode mor iyot mo bor bon Dimpi Chakma. JC gidor moddhe Meg saga uri jadon agajonni, mui class 7, 8 porongge ta gittun mane geye thange ai, sob notun sekkene. He, ei ole iyot Biplab Chakma, Changmaro channel-or malik, mui tara gorot tine lega pora gocchong, sidu geyong. Mui mane idu git geye thange tara hobor pang, sekkattun gurinei. Babattun tinbar jogar oye git gan hine. He, ene git gan age. Te ekka mono duk gurinei hoi, git gan no pang. Jeredi je gan mui git. Hitte mor gom lage, mor git gele mui git gan. Honi no? Te ei je git ganagan, mo bappo dokke gurinei bekkuno ma bappune hintu git gana najana mana goron. Hitte mana goron? Tara mone goronne borbad jangoi. Te tumi borbad no jeda. Tumi gom podot theda, choritro, character, bek kichu thik rageda. Sal solon thik rageda, hoda batta thik rageda. Te tomare ucchuni tuli dibakke tomar bap ma. Bodnam no odo, naj gidor jogottanot. Mui ole siyen hudu guri ragem, naj git guri guri. Mo bei agon, mo guro bon agon, mo bagine agon, mo beji agon, sagor najodonne hini honi? He? More hakka dagon ek dagi, mamu dagon ek dagi, da dagon ek dagi, hono tinne balukko agon. Tarare hudu guri ragem, nijore thik rageba, dole mele guriba. Naj git gurile manje hudu guri dinga hamadon, nang hamadon, porichoy hamadon, obossoi dorkar age. Te JC Changma iyani holung. Te Dimpi ber ekko git, siyen olode Hanjorpur Bizu Mela jiye. Rani gom lage hodani tor, sunite bar porane hoi. Hai mecche tui, hari loyot monan mon. La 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 la. Ei jani, Dimpi ber jani, tara hi hi. Oi no?